Au nanga fa wau ala EFKS TV televisio le wainga ia male tatou polkalame masani o le Suluaulama manatu atale tu la lima ia po nai minute fo ite ai le tu la lima ile tatou ofisa tu I nei tamalingi fisa tu tonu le kalesia fakasa isa mo nei le tatou taulanga o pia fa malo atu lau au nanga fakasa TV mal tatou polkalame tiu te mafaiva malo tau pati malo ngā lulue, malo nsai, malo tau wivi, whiau mga lue ngā nei aso, leo wa tātou tū vai mai le Afiafi o le aso lulu, aso lima le nei o ke topa, lua afe, lua se fulu ma le lua, wha malo le tātou atunuu, mai ai o na ulu, se i o na tangata anu, se i o na i whanau, ia po o whea sa i ai le nei aso I whiau mga luenga, ia o le tātou porkala me fo o le Suluaulama, e peo na masani ai Afiafi taitasi ia o le whaamalo atu ma le talo atu ia ma le whaamanui atu ma le whaamalo ia ona o whiau matiute o lea wa e manuia sa whea ngai il tātou atunu ia whaamua mu wale whaamalo I langolango au tu o le nei polkalame o le tātou umtanga luenga o le o pisinisi ala manuia maleipa so le kau oso le kale ko amakal polkalame o le tatou fale o loa o le SOS ia whapea foi le papa instant koko Samoa lango mai pe ia so taitasi wa mawhae iona tu ina atu le polkalame whamalo atu tatou polkalame le Suluaulama ia te utou tanga luenga whapea foi tatou fale o loa le SOS ma le papa instant koko Samoa I whea au foi matiute sa whea ngai e ma le tātou ma tātou le nei aso ma lo lava ngā lulue whaftai foi lango mai pēr tātou polkalame ia oa whai pēr na tu inatu ia oa ale mai mo whaafonga si o tātou atunu mai se lava pāanga le nei au nanga le EFKS TV po le TV lua ia ma le polkalame le Suluaulama o le whamalo I le kalesia mo lātou whaivatatalo mai ai toi ina mawhalitua au fai ngā luenga tofi sunga I whaafenga I whalitua I so se kalesia I samo nei whapea fo I atunu e maua mai ai tātou polkalame le nei Afiafi whamalo le tu whale o le malo lau o whionga leo le malo o le suiao masiofo ia o le whono usu o le atunuu o le palimia sui palimia o le kapeneta o le whongwhetalai ma le sui whongwhetalai ia a whionga I whaipule fono uso le atunu le fono faitula fono le malo Samoa mai ai le taitai o le tu ngai se o le malo fa malo atu mo tiu te tau ave tiu te fa au o le nei aso fa malo fo I fa lulunga mtanga luenga le malo le la vea I maltata ulangolango au tu ia fa pe fo ia mtanga luenga tu mo oti lima mavaya tu ia te utonga luenga fa ia tata malo ia wale manuia whaasafua mo na o tātou tangata ia tangata lau tele I tātou ia lo no nofo I nei se o tātou atunu whamalo atu tātou polkalame le Suluaulama I tiu te mawhaiva sāwhea ngai nei aso whamalo I le au matutua na o tātou matutua I la tau o lo ngafa ma le Tapuaiga o tātou tiu te mawhaiva I le au matutua I ainga mamaota malawa ia le au matutua le mapui whangalele ia whapea foi le au matutua I le motu sa la whai whamalo atu mo tiu te mawhaiva le ngata foi lea tele le au matua tātou au mau ia tunu e maua ma le tātou whasaralaunga po New Zealand, po Amerika, po Australia, po Europa, po Whealava whamalo atu tātou polkalame le Suluaulama ia te utou manuia tapu matuia ngā luenga tamawhanau le atunuu Tapuaiga o tau tamama tina I o tātou whale whaftai tele o Tapuaiga manuia atonu fo I manuia whea sa whea ngai mo tau le ngata Tapuai ia whapea fo ia na whai au tau tiu te mawhaiva e masani ai tiu te whaatangata matua ia e Tapuai ai ainga mamaota malawa whamalo atu tamama tina le ngalo tau li whata malo al tātou polkalame ia whea whita itasi whamalo le au whata o tolia I ngase maua mai tātou polkalame po le whale po le ainga po le maota ngase po whea lava
ai le te langona mai le ule o tatou po kalame le Suluaulama ia o le whamalo mo e malo tel tinga ia malo si ia e langona lo tino le malo si pe mai ia makua i esia e whaasia sia pula te mi uma whaanoa noa whamalo tel tinga ngase maua pel tau on sai whaamoe moe le li ia ala mai fofo lo matonga fitinga o lo mana o mia ia ma whaatino ina ia li toe fo i o le malo sia te utau e whaua wai tiu te ese o lo whenga iai e whamalo atu le ngalo utau o lo whaatao to lia iso se ngase whamalo i le au vaenga le whamatoto ia wa e so ale ngase ma le whamatoto whamalo i vaenga whamatoto le soifua malo loina tanga luenga ia i la tō lo ngā luei fo mai tau si mai mai la tō whamalo le au tau si mai fo i le ia inga mumoli atu i o le whale mai ia matoi piki mai e awe le whale ta pena le mea ai ma vaenga mu whapena i le whaingo fie o tō o lo wa aia tātou ta mamatina ia o lo whea ngai ma le wha mai le taimi ma lo fo ia te o tō matua ta mamatina ia le tali tinga ono tōng fitinga wha awau lo whea ngai ma o tō ia whamalo la ia le au tau tua so o harkanga ka le wa aia to ina malo mtua le whama ia mai tātou le wa aia tātou mātua ma o ta malawa ma ainga nuu ma fio anga i Samoa nei mātunu e mamao a whai o lo ngā whatausi o le tausinga o ta mamatina whamalo atu tātou por kalamel nei o le Suluaulama ia te utou tiu te mawhaiwa e le whaingo fia le tau ngā luenga nai whai pa inga o nei mātua i le aso ma le aso, te mi ma le aso. Ia e tau ana i au tau e tali wala au nei ta mamatina pe a tapane. Ta pena le ngā sesenga, ia wai le ngā sesenga fui le ngā o ngā sesea, e makua i whai a i le ia ono nei mātua mātutua, mana o mia le o le tau singa o la tau. Ia fui nisi vaenga, ia ua mana o mia au tau, i le taimi ma le taimi whamalo atu le tātou por kalame le Suluaulama ia te utou, ngafa ma le wainga nei tātou mātua malo lava a muia u kou e keleanga la vea u kou whamanguia ke mi uma. Ia o le whamanuianga na ia e le ngata mo oe, ia mo lau whanau a lau whanau, ia e alu oluloa whamanuianga lau mātua, ia ala mai le tausinga le lei, o lo whea ngai mau tau. I le aso ma le aso whamalo i nei whanau a onga, e manatu e inisi a onga ua whaewi nei le aso, ia kuata a onga, e fo inisi a onga lai whatu ato e ae, ta silva i aso atu waito e atu, ia whamalo ia te utou whanau, ia mo le whenga iai ma o onga, whamalo lava, i le ngā lulue i le aso o i le whenga iai ma o onga, whamalo losi a onga o lo whenga iai, e foi le le titil ta o nga luenga nei ta mamatina na fai so ani atu le a onga i le taimi ia e fata wai fo ia le lumana i le fatal tali mai mo utou a le utou ia le fo ia inga le utou e tau le fo nga luenga fai nei ta mamatina o lo fai le aso ma le aso a mo li taiao ko piki mai le Afiafi a vakula lau lunch ia avel tutorial to au mai fa tau se vai fa tau le api fa tau le ofu me umanga la me tali mai ai ia e fai ai nei matua o le nau ta inga ia manuia o to fa nau ia tau ia nei kingo le aonga uma mel nei tau sanga ia maua se me aonga tali masine ia nei fa nau e fo ia si fa ngau fo ia so le ango ala ko nga me ia non tu ala lo tatou por kalame te o whanau le foi ka pengar ka lo ka makia kel le foi le lisinga ave ya ka mamakinga no na winga le fai ngofie foi le mele fai ia e fai ai nei matua ia no le lofa ya te o whanau o le to anga le aonga to anga ya o me o le lo ka makinga ya ina ia saula u pese mana ia la u pese fia hoi ta mamatina pe a mawala u kanga le pese ai va ai ku kelle o mese se kanga le pese ma le siva le fai so kwa fa no ata mamatina le maua le pepa me fa pena ia se tautua na ne tatou fa na ala kulia ko alu le onga me lo tamaiti alu sa o le onga ale la tu ai mango le si ainga
ia pe alu la kapi o le malai masoka le malai tia i le o ngala fai il falo le fiau ta pena le to waso o lo o fatal tali mai mo to ia wai le kiki fo ka pe nga tamam tina le fai male ai nga to fa mana to e folo ta mai to le ne yaso ai fa malo mo to fa nau ia ona nga luenga ia mamea sa fenga ia o to o so nga lu se nga lu ona o nga sa fenga mo to ia fa malo atu ai tatou por kalame nei o le Suluaulama fa malo ia tuila mamanoa malo nga lulu nei yaso tatou mau mal tatou por kalame nei tatou pa anga tuila manua ia fa malo atu ia to i le nga lulu ele nei yaso fa malo so se pa anga tatou por kalame o le Suluaulama ia o atu le fa malo tatou por kalame ia te oi po fela o ma ua mai tatou por kalame le nei va yaso neva il ngai yaso le mo mai patalo fatu le sunga ia le au moana ma futa mamau mai ale au moana mai papakura i New Zealand aftai atonu le se ka fa misi koleni ai foi la adu ke kolengi ia ngai ku lungal makole la le tai fai makoma ni te wa ngase ia ai sai li malos ai lo fatu i la sunga le mona fa tai mafuta mal tatou por kalame ele nga tole nei aso ia fa pe fo ia so me atonu fo mafuta i fo ina al tatou tama fa nau i au kilani malo pitonu tua oi ia lo fatu ia el tatou por kalame nei o le Suluaulama o le kwata te ai le tu la lima ia ona tu ina tu le o le por kalame ale afionga ile fong fetalai ya o wafe mai ya ona i por kalame mana mi ai le fa la uloa fa la tele tatou tunu ya o le la e fa tunu ina pe a se fulu 5 minute e te ai le tu la lima ile Afiafi nei a manatu la tu atu tatou potu autu fa sin tatou fa fianga ma so o mai ai mal por kalame le fionga ile fong fetalai fionga ya pali ili o tai umaspau ia malisunga ya tapuala ile fatal no ina na imta upu ia wa mana o mia le fa la ulo atu mo le sile fia le ngata nei ainga tau ainga ia fa pe fo ingafa ia o ia tatou po kalame le Afiafi sin bano longa ia so mai ai mal por kalame e pe o na fa ilo atu mai le tandi fona sa na o fatali le tele o aso sale ai so masalo salo o ai se taimi o ai se aso o so i fu pe olo o tua o rona fina ngalo ia o fa amomwa o ia la balena na tofi ita ua o le masino le mana na ia o funga o la aele ila vale manong ia to sina ilo tama fau sa ili ai pea mo oelo uau tu umaya lonely ma la upelea ita ole alofa ua moni ua fatino ina ua ulava mo oe lava moa na pelea wana oe ilo ufatu e uina tai ai leta lalele le fili e tau mawhai ia masei a ole alofa moni e ilo ia sofa benei o ia ioni faafita uli e alia e mai se taini muli ia no fo uta iai ma ia sauni uni ole alofa ua moni ua sili le aona taua ole
Ya ole whawhiwhianga na e whanofo malu e fo ile ne Afiafi. Ya ua toi fo i mai tātou por kalame. Ya ole ua toi longo mai ua le o ol tātou por kalame me pēna whale watu. Ai lea whaina lea whaauau pēl tātou por kalame o le Suluaulama i nei vaenga le Afiafi. A whapele ua e tā pēna e te anga ilo maota ma le lawa i le umai o whiau. E a se i tautua nā lava lau saonga le mu e le mawhai o na tuu whaati ngā talinga ma le taulongolongo le tātou por kalame. Ia e taulongolongo e tua le tātou saonga le mu lau tele e maise lava i lunga o tātou au wala. Ua mānei a tātou au wala. Ua sawa fo i leo tātou ta avale. Ia a le whautauta la tātou. Ia e a fia tātou ni whaalawe e le mawhai o na wao. Ia mawhaati ngā ulu ai fo i tātou ne vai taimi. O sauni atu le aso nei whanau. Le aso le lota maiti. O le si vaenga le na whailo mai le au vaenga avita avale. Ai mai sa le anga i le anga i atu i le pea, vai loa, va solo atu i le vaenga, vai yusu, vai nganga, vai tele. O le awala wala tele. Ai o le ai whaapea tātou e vavel ka mo i le siku se i tautua nā ne lava nei vaenga i le tātou tunu. Ai mai sa lai o le pitola i Frankie. Ma fale o loa. Pitola i fale o loa. Ia e tele ana kolosi e tātou le awala u tele le awala. E tele vave sa vali. Ia o tele vave le o tole ta vale. E o na tupo is fala le si vaenga. Ia tātou whautauta, tātou le usava vali. Ia se whautauta nei nei vaenga ia. Ia o na o le awala ua. O mana ia le awala. Ia e o no afia i tātou pe a le whautauta le kolosi. Ia e whautauta foi tātou a vita vale. E mai sa nei vaenga ia. Ia tiutilo e fo i nei tangata o lo kolosi ia wai lengi kolosi o i vaenga i o le awala tele. Nga o le saua mai au kafa kule lai ngalau ke le fo i le o le awala. Ia masauni le alu i le situ e le ini kolosi sa vali o iai. Ia atonu le lo po le fe au la kau fai mai e le ati e sar kolosi ngol men la. Wa e tua le tu tai fai i mau fe au. Ia mawhaata le pase te anga iai. Se alunga fo i koe ka amilo akunga alu le situ wala fai atu ai fo i. Ia e o tau longo lava le al tātou pola kamele o songa le mu. Whautauta, ia whae tete, whaatotoa le lau ta vale. Ao e anga i el whale nei vaenga le Afiafi, whamalo atu lava i whiau mga luenga sa whenga iai. Ia lo tātou atunu, manatu sa tau nuu le lei whiau le nei aso. E ui lava fo i manatu lava le tātou pola kalame. Ia maso vai. Ia i le asa le whaiva ma le mau i whiau whaatino. E fo ini vaenga sa tau whaasala vei nei aso. E fo ini vaenga sa ela e fo i whaatinonga la tau o le pole. Le koe maua kai au. Toi whaasasa o ini vaenga sa whaale tonu. O le nei aso ia whaapea fo i sa ese fese a inga i whaatinonga luenga. Po whea lava, po le a inga, po whea sa e iai whaale o loa. Lua fese a i malesta ngata ia. Tau totu lava ia oi. Kalo i le heli e wha mangalo lua. Nei vaenga whapena whape o lau kamawhai ngā luenga. Ia, mana ia loko e whainga iai. Kai e whi au, kai e le imeli. Vaenga whapena taltal noa le i uma ia le tau e Afiafi pe ngoto i fule lao le nei aso. Whape fo i le ainga, tau whai e lalo taltal noa ma whasoa. Ia toi whafoi mai nei ese nga fo i sa whenga e le nei aso. Whainga ngā o kākou, e alo lual mea ese. Ia e o le whamanga loai. O le whiau nana mai le tātou o li whaola o Iesu Keriso. E tātou e tausel tātou vale lei ma le wafiso tai. Ia e poa lawa whiau matiute. Ia i fui le sikaimi e lango ngai pe e kau whai meika o ngalele le wā. Ki le mose malolo. Ia e malo lawa le ona sai. Ai wa e tu fau tau le wā disi o uso ia me mao ese. Nei te ua. Nei vaenga. Ia whai toi fo. Nei vaenga whapena. Ia leo lo va ai kwa le va ai o so ala ko fa lili voi le ia na fie le si me fa malo ia te ole na nga lui fa fol nei aso mana tu lava fa si velo le la to ulu na timu isi taimi ia ko nga kimu voi le pe ia ki le nga langonga le vela fa malo lava nga lulu le va nga le nga lulu fa fo fa le mo nga vao ia o fa un o le fale fa malo va nga le o le vai mal va nga le tisele sa vali mo le tusimita
I le fai ngō filto hunga luenga mal fi au. Ai wha malo atu e te utou malo lava. Fai si vivela. Ia tautua nā ni fo i tātou tunu. Awal wha o sole mai le si vaenga lea. Pe a wha pe le tongi ina le pili o le vai ma le pawa. A tu le vanoa. Wha tino le ia ngā luenga si vaenga lea si matamta ngā luenga o le tise. Matamta ngā luenga o le vai. Ia ona o le nei vai tau ia mo le au ina mai o mito sua vai. Ia fua fo ia le whatinonga whea mga luenga. A tonu sa manuia fo isa valinga le nei aso. Po whea lava o ia wha peu tā pena si wha malustino. Po le nai whatino le wha malustino malo a mue au tau. Wha si wha malustino le nei aso. Te le lava wha mai ula whia i tātou. Ia wai fo inai vaenga nai. Ia whia i tātou le vai tau. Tutem wha mai wha malo ni tā ngā luenga o leo leo. Ngā luenga whai pea, le ngata le whasoa ina o taawale, le talwhatai o pia, le ngata fwoi le tau singa o sanga le mula utele, le ngata le talwhatai o pia, whapea fwoi inu utua, i upolu, i a masawai, o manono, ma apolima, vāenga whapea na whamalo atu i a te utou, nta ngā luenga, komisina, sui komisina, i a mawhaululunga o vāenga te itasi se o lawa leo whai ngā luenga whamalo atu, le tātou por kalame le Suluaulama. I le mtanga luenga whapea fwoi mtanga luenga le soifua malo ina ia male whaatino ina o rātou tiu te whaalau ilo pēr soifua malo ina lau telo le tātou atunuu ia me se lawa i whaamai o lo afiai whetau i la le vaenga le o le soifua malo ina ia mal masina ne o ki topa mana tu lava uka kou masangi le me hoe ping topa po o ki topa piniki ia o le whaamaruina ia male wha mamafaina se po saunga wha upunga ia o le kānesa puipuinga o le kānesa ia mamantua i lātou o lo ngase wha malosia ma wha alau ilo atili puipuinga o le wha mai o le kānesa ia wae pisa ia o le kānesa ia peia le sifufu wha toi fo ia le wha pēr tātou ta pisa isi wha mai ai peia le kānesa ele i maua sifufu o te le fo ile soifua ma le ola o lo ia o le whaamalu ai au ke topa ta itasi, masina ta itasi, ia peo na wha ailoa ai o le ping topa, mana tu fo le wa ia le wha lau iloa al mtanga luenga le soifu malolo ina. Mo ia vaenga, ia o le vaenga kanesa, lango mel tātou por kalame fo ile o le whamalostino le ola. Ia le fo i tāua la le vai tau, ia la uma ia tātou ai va ai fo se me fo i wa ke la whakauli pingi piniki, nei vaenga na ia a tonu fo i maua se ava noa e sosoani ai ia mamafau ai i le whaamawhainga o le ping topa vaenga whapena ia te lea na ofo i lof pingiki i nei masina ia ona o le wha tāua ina o le whaalau i lopea o puipuinga mo le whaamai o le kānesa ia whapea fo i tātou manatua pea i lātou o lo a fia nei whaamai le anga o le kānesa whaamalo atu ai i le vaenga le kānesa i le mtanga luenga soifua malo loina ia whapea fo i tātou mtanga luenga mo ngā luenga whai pea i le mwhai na ngalo le whaamalo i le mtanga luenga le fui mū whengai fo i matiute ia o le mtanga luenga o le ale vai male le tise le nta ua ia whapea fo i mtanga luenga le tau ia e ala lava le tātou saunga le mū wheso kai mal saunga le mū vainga le tātou saunga le mū lau tele ia e mai se lava pea fo ilea pe a fia tātou ni whaalawala whafose. Pai ang whapena, ai whamalo atu mo tiu te whai e le whapea fo iwa ia o nei au nanga ia e ngā lue so whatasi. E il mele kupu ia tutua tu vaenga le mo tātou e le mwhai o na pai e whala oto i le tāu o ngā lue ngā ese o lo whatinu tātou malo. Whamalo i le kālesia ma au nanga le ngata i au nanga le kālesia e whakasa ia whapea fo i se kālesia o lo ia lātou o nanga i tautu aisi o tātou atunu po le ale o nanga po le ale kālesia whamalo le al tātou por kalame le Suluaulama mo au nanga e peona iai amui au tau ese le au nanga i whaaleanganga ia e fui au nanga e whaamalia i mana ongo tangata o si o tātou atunu whamalo le kālesia whakasa au nanga le atinae i utuali o au nanga le whalemataanga i le tumaitai pule o le angotu siata ia whapea foile au nanga le angotu spaia le sunga le li pule mal kolisi malua ia whapea foile whale tusi
fale tusi le I ia fale lo mitusi ale whakasa tele au nanga na olo iai ia le ngata i lea tātou fale funga fale ono ia male au nanga tātou TV whamalo atu tātou porkalame le Suluaulama ia au nanga tātou e kālesia i le nei vai tau whamalo atu I ngā luenga sa whenga iai ua lata I le afole lima manatu o le a whaisin tātou malolonga atoi foi mai ia whaau tātou porkalame
Sorry, hola. Hello. Apa? Kau pesa dia? Kau pesa dia? Kau fengme aku yang dipesa luku aku hoi farolo. Ya, dia lo beri. Aku kita tahu itu ku apa. Lalu pesa dia lo kali. Aku nak yang dipesa mai ngofam kau lo farolo. Lau sunga le. Purungu. Ele o tu purungu. Afel purungu ko ngu. Ele no ya pu fio ya, ele tu purungu. O le mek fa koi. Ave kan kupe, ave fam chea, ave uma ngau. Fuga, ave uma ngoi uma. Ya vai. Ala ko ela la menga. La ko la menga. Ele lo fu menga che mo o ka ko che fa le ko. Para upu ya kai. Peche, uma peche, fale, uma fale peche, fale. Hai. Kai mi uma, chinga chang. House. Chinga chang, family. Na a ta ya la wa so farolo. Why can kau me ngo fa ko kyo. Ah. Ora vai kai ni ngai, ora lo mo fa ka kai me la fe. Ah. Ora so foi mal feelinga. E vai kai. Ya vai. O masih mak. Kai. Mahal. Ko kani. Kai dai. Yo. Ana I whawhiawhianga, ia mana ia tamalie, whanofo le ia fo le Afiafi. Ia aua le alu fua le whale o loa lesi. A tamalia nei toi ina. Ia ua le ngofo pio fua le whale o loa, pea le loa kulwhaka o loa. Ia ua mea ngai maua le koe angi le ako. Ia ua telefo le nei vai tau, o tangata le te fisili ai. Ia o la tau ana e wha o sol tangata la tu ngau ilo fale o loa nei vaenga fa pena mata la il tatou tunu nei vai tau ia tu sa fo yo me wa tutupu ia il tatou tunu nei vai tau ia na ia tamali e momoli mai fu iselangona ata atole ne Afiafi pe fa pe o tele le me le mafau fau inga luenga matiu te fa ton fa malo atu tatou por kalame pe fa pe le wa tau mai fanua Pea lentau nua nafi se malanga al tatou vaalele ale Qantas mai Australia ia le ngata malanga mai latou tafao mai mo mai tatou tunuu ai peia o le na toi foi mai ai nisi o le au vaanga ngalulu e whawai taimi sa nga ia tu foi mo nei masina ele I mawatu a leo le amatanga o le whai ingo latou sanga na nga ia tuai ia leo toi foi mai tatou tunuu malo lava ngalulu e Malo lava fai masui o le atunu o le nuu o le ainga ia e watu sa ili manuia ia tonu atu foi mai ia maua se fasi nga malosi ia msosoani na ia ainga le vai tau il vai lo ia tatou e malo malanga malo nga lulue nga sa fe nga iai ia le lo fo le atua ia wai ale ia le lo fo le li ele fai na malpui e mesa iai ia fai foi wa leva na malanga ia ele fu fai le tua le wala me toi pui saunga le mu toi foi mai ai sa mo nei fei lo ai mai ai nga wa leva fa tel atu ia wa leva foi na Tapuaiga atu ile nga tai nei matua ia fa pe foi o le kalesia ia o le nu sa fa tel ia o tom Tapuaiga to fai va malo malanga tau nu mai manuia ia il tatu o tunu nei ia malo lava fa malol na tatou por kalame o talo fa Samoa sol kalo fa Samoa o tatou por kalame o Suluaulama ile nei lava va ngo la Afiafi manatu le wa tapena mai tatou Tapuaiga o le Afiafi pe ona masani ai pe atale tula e ono ia o le tatou tofi o le Afiafi o le sunga ia Peni Manila o le sunga ile awa o mai malua sunga le faifiau mai le EFKS petele mfou I vai tele ia le wata pena mai mo le tatou Tapuaiga o le Afiafi ia ale ase me sa fa pole nei le mafau le nei aso fe au manga luenga I tatou to manga I le ri to mawal tatou file mu afa pe fo ina ua ia ni fa no nga wa fita iai I le nei aso
ia tātou tō mga i le li e tō e malu tātou wha moe moe mwha mawhanwhana mailo nā nganga ia i le whiangai ai o i tātou ma mea ese tātou te whiangai o le ola o loo tātou o loo tō soifua mātou o lai ia e tau i nei e manuia lau Tapuaiga manuia lau whaafafonga ia whapea fo i o na alu male mana le upufola le tua e ala ilana uona ia maua se whamawhanwhananga mo i tātou i le ne whaleanganga o le ne Afiafi e ala le whitaitunga i whiau mga aluenga whapea fo i le malu mai o le pō ia male vai aso fo i o loo whata o to i ngā aluenga whai a mai al tātou Tapuaiga ia on toi whai mai whai lea wha au tātou por kalame o le atoi fo i atu tātou potu au tū sao tupulanga te lavou, whaafifianga whaaleanganga, pese whaevangilia, ia whapea fo invivi inga o le atua. Ia whanofo mali ai, whanofo malu, tātou nganga male mawhau, tali, ia le tātou Tapuaiga i le tūlai ono, toi fo i mai, ia ona whaawau fo i leo le tātou polkalame o le Suluaulama.
Tamoe, pumai e whiau mga luenga sa whaatino le nei asu. Malo ngā lulue, a malo tautua. Mai ole a tātou tāpu ai atu I le tua. Mai a tātou ala langa fia I le lii. Tātou ala langa I le papalu tātou walatanga. Tātou o atu I ona luma ma le viinga. Tātou ala langa I ante I pesi. O le tatalo mo le ngang pa ia. Tātou wifo ma tatalo I le tua. Le tua e auvi inga. Le mamalu ma le pule a wao malawa. E sili e se pela wa fio I le langi ma le lalo langi. La wa fio e tu maule alofa ma le alofa muti vale o malawa. O lau lava alofa tu noa. Mātou whātasia I le nei Afiafi. Na ua mapu ma malolo mailo atu nui whi au mga ruenga ese o le nei asu. Wā ua mātou talitonu ma le whātua tua. Na le se noa la ua fio ia tei mātou. E le tau manuia fuanga uma. Na la leo lo mātou o mai le nei Afiafi. Iau mātou sulalo wa lofa ma lo wanga le lei. E whāpale ina I la ua fio I vi inga. Whamanu ma le whawhetai e le au noa. Pangalawa le alo mātou atua. E la ngona ina pēlo mātou le ato toa whale nganga I olumu. Mātou wala au le mana loa nganga pa ia. Fio mai e tau tōlua ina o mātou loto ma nganga tāpua. Na ia mātou whaia I le moni ma le whamaoni na mātou Tapuaiga. Ma ia I umea I le whasilisili ina o louvi inga e whawawau. Mātou talo. E la atu le suafa mamalu Yesu ke risolo mātou wali ma le whaola. Amen. Le whaitau ina le tusi pa ia. Tusi whiriwhiria mo I tātou le nei Afiafi. Maua mai lea I whianga inga fau. Ngā luenga lau apostolo le mtau ku mua. E lau whaitau ina le whai upo lua sifulu ma le tolo. Se ia whangata mai le whai upo lua sifulu ma le ono. Ngā luenga lau apostolo le mtau ku mua. Au whaitau ina le whai upo lua sifulu ma le tolo. Se ia whapau mai le whai upo lua sifulu ma le ono. Whafunga maia. Inisi o whionga pa ia lo tātou atua. Ana tu mai lea I la tau le tō lua. O Iosefa ingoa ia pasapa. Wa ingoa fo ia Iuso. A toa ma matatia. Wa tatalo fo I la tau whape atu. Leli ie. Oe o le si la fia loto tanga tau malawa. E whailo mai po aisola ua nei wa e filifilia. Na te maua le tofi o le nei whaiwala apostolo. Na la fo ina e uta ina I alu o ia ila na lava mea e no fo ai. Na la tau whaia lea le vili a te ila ua. Ma ua whaasanga le vili a matatia. Na whaitau ina whaatasi le o ia ma la ua apostolo e to sifulu ma le to atas. Pamanuia mai le atua e le tatou whaitau ma whalongo longo inisio na whionga pa ia. Ma ia tu maupea ia te ia lo na lava viingi. Nei se ia o I le whawawau lava. Amen. Le la unga le sofa malu le atua le tama. Le alo ma le anganga pa ia. Amen. Ma ole matua le la unga ma le tusi whaitau ina mai le whianga inga fau. Ngā luenga le na mata upu mua. E wo whanga ina le whai upu e lua sifulu mo le ono. Whafonga o te toi whaitau ina. Na la tau whaia le vili a te ila ua. Ma o whaasanga le vili a matatia. Na whaitau ina whaatasi le o ia ma lau apostolo e to sifulu ma le to atas. Ale manatu au tu o le la unga e whapea. Wha ato ina. Whailonga pule anga ato toa ma taita inga le lei. Wha ato ina. Whailonga pule anga ato toa ma taita inga le lei.
E ui tai au ma tai au Samoa. A le tai au sili. Le tai au na sului ai Samoa ia me malolosi o le tala le lei. Le tai au fai mai na sului ai ma tangi uwhea ngai ma le ata. Le malama le alo falawea i o le tu. O upu nei ua maasani ai le whaafonga ma le whaalongo. I taime e fisanga i ese nga ulai upu whai o Samoa. O upu e langona ai le manu maloa ia i o le finanga lofo le atua i a Samoa. A upu fua i a whai loa mai e le na namu pea. A o le whaataua i loto maanganga o tangata Samoa i a Somawai. Toa maa natu pea le tangata soifua i ngā luenga le lei na whaata oto mai e tua a o whai langi le tuli ngā sia. Ma ua le ese ma upu o le pesi. Te ana le se anua oe ma tau te le penei. O lona winga iai tangata Samoa i teime le manuia po teime o whaingata. E le mawhai o na ngalo i le loto le ala asaina mai e tua a o mawhai. Lei tua tau mawhai atu au ngā tūpulanga i nei o naso. E tau whai singa suinga ai whai mai. Aua. Awalawa nei suia le whaavai na sauwai. Le whaavai na amata mea ai mātua. Ai siae to e tau napa ai mātua la tau te le toi loa mai. Peitai. O le langona maritali tonunga. O lo whaatasi mai pea i taimi uma maso uma. E whaolinga whape nāle nā tura o le waenga lea o le moli maua le tusitala o le tusi o ngā luenga na whaitawina. Ma o taria lau tele o le whai evangelia o luka na ia to e tusia fo i le nei tusi. Peitai e mai a e le waenga o le evangelia luka. O to e sifulu tasi le au so o Yesu sa toi. O no lea o to e sea i uta le se kara lea na whai ia whalata ina Yesu. Lea fuanga lea o le tala o le tusinga le nei luka. I le wha mau ina o le sa ilia e petau le so na whawhitia Yesu. O se tasi e to e wha atoa i le se fulu lua o so filifilia. O le wha moe mo le filifilia ina o se sui tūlanga ia iuta. O le mea na wha maite e petau. Wa o ia lama na tūla i luma la o so ma whina wina le tatau ona iai o se tasi. E whai mo na whaiva. Le whaiva le apostolo wa avanoa. Ina ia wha ato atoa le toa se fulu ma le toa lua o so o le li o Yesu. O le fesili la. Ai sea te tau e na wha ato atoa ina pele se fulu ma le lua o so o Yesu. Ia e wa fio atu lava le li i le langi. E leila maso na fina ngalo mo le au so ina ia wha peo na whai. Ai sea fai wa wha nati ai. Ai le se i wha tali le fio mai o le nganga pa ia. E wha sino mai le mea e ao na whai. O nei mau fesili, e fōlinga mai le manatu o Peteru. E maua se tali pēa to e fōi mea na whaata oto mai au ngata mā. To e fōi tai au longa o le soifanga whai utai. Le to e au mai e Peteru whaatau nu ina o upu o tusi. Le ua whaasino Peteru le tau tonunga au ngata mā. Ina nei se ese mai i mea na manui ai Israel. A le mea e maari ai. Le whatoa Afia i fole ngā pa ia le matau pue lima. A lea ua whapea upu a Peteru. O upu na whetalai mai e lea ngā pa ia i whonga o tāwita. Lea ua langa whaatasi le tustalama natu le whenga inga fau. Maungata maa o Israelu. O le nawinga o le manuia sa ia tāwita ma la ainga o Israelu. O manuia o lea nganga o lea tua. Awa toi au mai e Peteru le tai nai longa le na tūlai mai a vea matupu o Israelu. O le tai sa whai mea whaalongo i le atua ma whai alon finangana. Tai au i o le malamalama e na nau iai le lato tangata soifua. Tai au lo whai malangi soifua i le whaawa wina o le ola. E tai o lo whai pea matupu le wha atoa ina o le whai numera e maua i le ola lea. Whaatoa ina e soifua i le tangata whaatua i le atua. A sile le tala wa manino le whaamoe a Peteru. Ia whaatoa le uso na whiriwhilia Yesu le numeras fulu malelu. Ale moli maua la au iutaia le tā ua o fwai numera. E pei o le numera fitu o le numera atoa.
E talitonu le utaia o fōlinga o le ato atoa o le alofatu no le atua le tangata. A whaila na whaia le atua le tangata. Ona winga se ilonga iai le atua le tangata. Fa ato a ato atoa le o le tangata. A le whailonga o le ato atoa. Manuia o le atua mo le tangata soifua. O le numera sifululua i le whenga inga tuai. Tele lo na tāua. Whailonga leo pule anga ato atoa ma pule anga lelei. E whaapeo nā tangia i tu ainga se fulu ma le lua o Israelu le nuo le atua. Le vai ino Israelu i tu ainga se fulu ma le lua. Le whailonga lava leo pule anga ato atoa ma le lelei. A tangia foi le tāua le numera se fulu ma le lua. I tofia ino taitai le malo tupu o Solomona. O ali sile ya fiai ma Solomona e toa se fulu ma le lua. So ai mai latou e toa sefulu ma le toa lua na ia toa fia e pule i Israelu. O i latou nei, e mai tu ainga sefulu ma le lua, e nafa ma le whangainga le tupu ma lona ainga. Le whatau waina lao le numera sefulu ma le lua e toa finga Solomona. E atangi ai le ato atoa ma le lelei o pule anga Israelu lona tulai mai. Whamoe moe atoa lea le toa la langa e pētaru o tae ao le whangainga tuai. E le iti le tāua. E se toi whamanino i tangata, lo lātou whaasino manga. Lona winga o le whiriwhilia ino o matitia e wha atoa le toa sefulu ma le lua, o fōlinga o pule anga le lei. Pule anga iai le manino ma le malamalama, o pule anga e lo iai se whanenefu. Ale alawa manino e le tali mai o tangata e toa se laulua sefulu sa iai. Ona tua tu lava le folasanga a Peteru, Lango ina loa mo la tu watu tar sanga ile tua. E fili mai se fa ato ina le numero. Winga le na fa ato ina so e tos fulu ma le lua. Lo ta oto ai pule anga le le. Tai inga le le. O le fa ato ina le fulu ma le lua. O lo nga tu tonu ai le manino ma le malama o tangata uma. Pule anga ele mo motu e se ina le ta uo tali tonunga. Ma whaawai na tau ti ngā ai au ngata maa. A pule anga na matau ina ai soifua manuia o ainga. Soifua manuia o nuu. Ai mase le kale sia le atua. Samoa e malau whafonga tāpua i mai ele nei Afiafi. Lea foi se whamana atua le tala le lei mo i tātou uma. O le whaatau aina o le whaato ina o lau soas fulu ma le lua. O fōlinga o pule anga ma taita inga le lei. O lo au mai ele nei manatu le tāua o taita inga i te tono o ainga. O taita inga i te tono o nuu. Tono o le atu nuu ma le kalesia. O taita inga e whātāua peaso o tanga ma whai ao na nafi. Na amata mea i manuia ua e ai le so. Le alaleo le toi tau napa o Peteru i ala fua. Na whāta oto e ngata mao i Saraelu i aso mawai. O ala fua na soifua manuia i tangata. I naua tau solo mua i taitai. I whai mea whaalonga pēli musumusunga le anganga po ia. Le anganga o le atua na te wha maite mea le lei. O le anganga e saunga le muai le soifua mai whawhita uli o onga o le oranga. Ma pe feo nai loa. Ule anga le lei ma taita inga le lei. I loa ina ua whamua mua i lantou ua whai ma taita i le atua. Manino le lei lava lea mea pe a whai e whai tātou ma taita i. E atangia i le whamua e moe le whesoa soani mai o le anganga o le atua. Le anganga o le atua na te whaatonu wholau. Le taita inga tangata soifua. O upo le atunu. Awane o tātou se tia le malu o le taita e ao. Aia sila te toa pēi le angi mai o savili ma le mausuinga. Ua whea ngai ma le lalo langi nei mai tau. Ina nei whao ai le toa wha ma le whautanga e manu iai. Awa le avea le momosi ma le lasi le vai e ngalo ai le to ala whanau. Na whawhai lele le tā vai ma le le atoa toa. Ngalo mātua na tau asaina le nsu o le taitaya. Samoa e. La e sau sila i le telo whaafita uli wa tutupu le nei vai tau. Pele ua ngalo e le tā ua o mātua. Na o lātou whaata oto pule anga le lei ina ia manui ai tangata unga.
ai manino lava au wala. Wa o mawhanta oto nai matua. E sa ili ele ola manuia ma le ola saonga le mo. O ata manino sa fau ina e tua a wala ngā mau maitia. E ala ili sa ili maa loi mea manuia ai inga. Nu u a toa ma le ekalesia. O ata o taita inga le lei ma pule anga le lei sa soifuai. O foi nei ngalo o tae ao le ekalesia i lau whanua o Samoa. Whawhaile le ina ma whauwhaunga ia fuai le awa inga. Pule anga ma taita inga le lei. Ale winga leo le wha ato ina le soifua wala wina. Pule anga le lei na whawhaile a ekalesia ia fuai na le aise pule tutu. Le aise pule malosi. Ai wha moe le ngalu ue whalangolang mai ma le ngalu ue whi oi ai o le ekalesia. E ala ilana whi au tau ave na ia manuia tangata uma. Sili o na tau ua le wha ato ino fwai numere atangi ai pule anga le lei. O ni pine wha mau o lau soifua. Molo nei o la e whai ma wha manatu. E whai ma tai au e longo ai tu pulanga whai ae o ainga. Nuu e kalesia. E winga i le alofa lavea i o le atua. Nā fuai manuia ua tātou mawaina. Yesu keriso lava ia. Na pine ai pule anga le lei. Pule anga alofa le atua i le lalolanga. Le atoanga le na alfa ato ina e tatau le tangata soifua o na ola ma tau sisi ai. Waolo na maliu malana to e tu. Wa mautino ai le tanu unga manuia o le whainga malanga le tangata whatua tua i le ola e whavavau. Le atu mau pea i le whatua tua ma le salamo whamaona. Tu mau atu pea i le atua poto le vi inga. Le whamanu ma le malu malau. Nei se yo i le whavavau lau. Amen. Le atato pese i le atua i pese se lau i vasfulu maleiva. Se lau i vasfulu maleiva le pese o le atato pese ai. Amen.
tātou tālisanga, talo o le whaafitai, o le whātua e senga, tuina atua tātou manao i le tua, ma le talo whamanuia. Tātou wifo ma talo i le tua. Le tua pa ia, le tua mamalu. E sili e se lava lau a fio le tua tolu tas pa ia, le tamba, le alo ma le angangsa. Na e fofoina le langi ma le lalolangi ma mea umai lo mana ma lo matai saupoto. Na e whaia le tangata e whai matau si mea o lau fuafanga pa ia. Ma al wha moe na i lo na matou a watu le vi inga, ma whapale ina o lau suafa mamalu. A wā o lau alofa o a sili la malea. Vi ia ma whawhitai alo o lau whawhasa fua mai. Wā o lau tari tonu o lau manuia le lau tele o lau atunu o Samoa. A mata mai o na ao se ia o ia mātou whanau. E ui foi le tau whamatau mai o whawhitau li ese. Wā fia i tangata le lalolangi. Ai mose whalawe whale nā tūrua, ma whalawe tutupu whafua sei. Pei tai ele a vea maala e mui titi ailo mātou tali tonunga ma le whatua tua. E te le tū la fua ina lava i mātou. A whetai lo o la whatuli loa. Wasa panoa ese lo watunu ile ne yaso i whaiva ma whiau. O le ulu whafo ma le ulu whale. O le uta ma le tai. A o mātou whanau fo i a o. Lo tamau a inga wala ese mai. A o tāleni ma ngā wā ua e wha oi nai mātou i le tino. Ma whau ma le anganga. A whetai mo lau tala lelei fola mai. Sulu ia ile nei atunu ile malama lama o lau whina ngalo. O mātou whawhetai fōi mea lofo le whātua tua ua e fōin. Mātou whawhetai au a whionga pa ia. O mātou iloa malama lama i lau whina ngalo mo i mātou. E awa o ina i mātou ma mātou whanau. Ina ia tonu la mātou sāwalinga e tusa mo lau whina ngalo. Whawhetai le ngalo ngā mana lo ngā pa ia. A o lo mātou whesoa ni sili taimi whainga tā o le ola. O le mālosi whātupu mālosi. E tau tōlua ina lo mātou vai taimi la ngona ai lo mātou whātau wā. Sili le ngā whawhetai. Na o le taulanga tū tāsi na sauni e la o fio. E ala ilo wala pelo Yesu Kiriso. Na maliu ma te tū mānu mālo mai leonti ma le tūnga mau. Ma le whāmanga lo ina o angasala. Tū mau atu i la o fio le vi inga. Le whamanu ma le whanetang. Nei se ia o i le whāwawau. Pangai le tele o lo wala whamai. Wale tusa ma le mātou tali atu i la o fio. E ala ilo mātou wala whe mo wa i le tele o taimi. Mātou whamua mua lo mātou poto ma le ilo whale tangata. Ma ua avea mālai a mai le mātou wa ai ilo wa o mai. A mangalo le ifonga lo atunu. A mangalo i tai whale kale sia. Tai whale malo se ia o i tai onu umai. Na ua mātou le avatu le au nanga sili i lau fio. Pato ese le whatumutumu lima o na whatino mātou walauina ese. I te tono a inga, nuu, atu nuu a mese te tono o lau e kale sia. Mātou te talo i lau o fio. A mangalo i le mātou wāno no fuai mo mātou usoa tangata. Vāo mātua ma whanau. A mese le wā ma lau o fio. A mangalo i le whamua mua pēa. Mea o le nei lalo langi. Le atu wale, pole wale i mea le au ngā. Mo whangalo ngalo ai lau o fio mo lau whina ngalo pai. A mangalo le mātou le whesoasoani atu inisi uso. O lo manao mia se whesoasoani. Te le lava o mātou se se ma ngā sala uma. A ia vea le toto ke riso. Whamangalo i o mātou se se uma lava. Awa o ina i mātou ia fuli tua i le leama. A ia whaialo whina ngalo e whāwawau. E atua alo whae.
Mātou whānoa no manu atu ma se manuia o Samoa. A mata mai lawa i maunga te tele se ia o i whanau itu. A manuia i tai o le malo, tai o e kalesia e se, tai o nuu maainga. E ala tuai le manolo wa nganga mo le manuia o tangata lau tele. Mai atu lui pēr la o fio le o la malamalo si o le tino, o le mawhau a sili la le nganga. O manuia na ia mātou whanau ia o onga mga luenga, nai tamā ma tina mātutua, ia whamanuia la o fio. Wai mai e la o fio le malosi mātou te ngālulu e whātasi e, au wāsa manuia mo Samoa. Mātou mātua nisi o whea ngai ma mai o le tino, la tau wale ato toa le maros, po ai le manuia ia i lantou. Le lalo langi o whea ngai ma puapua ngā ma whaingatā, o e ua fia ai ma fia whenu, e soso ani ma lawe a ile o le mawhatio au tangata. Anga le lei ai lantou o whea ngai ma whanua noanga, o na o lau wala upai, ia whama whanawhana ina e lau o fio. Taimi fo yo mātou malo loi le nei Afiafi. Wa tasi mai pēr lau o fio e manui ai mea uma mātou te whaia. Wa mātou te talo ia, mātou te o whoi nātu, wa tasi ai martele o te talo lilo le le tor tangatalawa ia. O whoi nātu ia whaia pēr lau whinangan. Ai awa o mātou loto whantawana. Mātou te talo e lātu le suafa mamalu e suke risolo mātou wali i mo le whaola. Ale manuia mo le file mu o la o fio le tua le tamā. Le lofa sili ese suke risolo mātou wali i mo le whaola. E ma le mawhitanga whai pēr ma la o fio a ngāng pa ia. E tu mau mai le lunga o lau matunu u. Ma lunga o lau whawhanga o au ma le lalolangi atoa. Nei se ia o i le whawawau lau. Amen.
talelei nei vaenga le Afiafi e ala i le tātou Tapuaiga e pe ona whenga iai ia e langona i le nganga whaaftaitele le tātou tofi le sunga le whaiwhiau le sunga i le au mai malua le sunga i a Peni Manila ma le whakasa pe tele mawhou mo le whitaitunga wal tātou Tapuaiga i ne Afiafi ia manatu lava ia leo tongi pātau le ave ia le whiau le talelei ia moli mai ia wa ia le whanau whaatua le atua malo la aunga malo talo ia wafo ia le whitaitunga i le tātou Tapuaiga ia manatu lawa wa te pena whaafintoanga ia le tala le leia le alii e ala i le nea Afiafi ia tau ia ina utupupu mai le langi le utufaleanganga i lau sunga i le whaiwhiau ia wala vati ute ma whaiva man ngā loe ngā le atua tō whiai maua pēlau malo si lau le le tino wafo ia wala aunga ese ia o loo whenga ia i le nei vai tau so soani le ainga ia wale le lango ai ia o whenga ia pēr mati ute tau ave ia ala ngā loe ngā le atua le ngata fo i lea ia a o wala aunga ese o whaonga ele so i fua ma leola ia malo fo i le Tapuai le sunga i le whawhengainga ia sunga fititi ma le whaletua ma le tātou e ka le sia i pete le mawhou whenga iai ma le tātou Tapuaiga le nei vaenga le Afiafi wha malo atu i tiu te mawhaiva le lei o le talelei ia le ngata fo i lea ia wha malo fo i le Tapuaiga le sunga le tau ina ma le whaletua o le au whainga luenga tofia le atua mo tau whaletua i nofo a whale sama nofo e ka le sia o le tātou pūlenga o loo whenga i ma le tātou whainga lotu i le nei vai tau, i le nei vai aso, ma lo lava mo tiu te whai e ala i le tala le leia le lii, wha malo atu le tātou polo kalame o le Suluaulama i le nei vaenga o le Afiafi. O nei vaenga i o tupo o nei le na lau i le au le tātou man Samoa, ia manatu mo le malanga ta amilo fo i le whaengo le tausanga i Europa, pe o na masani ai, ia o le aso le sefurulua, ia lena tō lau ina ai tātou au al mansana moa manatu ia maua se au te lenga o lea tala ia ma le au ilinga le tātou au i le tātou Samoa tau longo i le nei vaenga o le Afiafi whamalo atua i le sunga i le whaiaonga ma le ofisa o le au ia ua fo i ngā ruenga whita fili ngā o i lātou ia tau ave le fua o maltanga vai le tātou atunu ia la le tātou au lakapi Samoa ia male au le tunu o le manu Samoa fa malo fo i le faululunga o le tanga luenga mal fa la poptonga ia ona o tiu te fai e ala le tautua ina o le tātou au i whaanga tama o le lakapi ia o le fua o tā pena le tātou toa Samoa mo le ipo le lalolangi le masina le nei pe ia le o Sululima ia matai le tātou ipo le lalolangi le lakapiliki i Peletania ia le fo umanta pena ia fo linga mai e se le telo tala le tātou au ia ona o le fai a singa le leo kama o lo ia le tātou au ia o isi tama sa fa pe ave Australia ia o filfil lava latou e tā alo le tātou toa Samoa mo le tātou tā longa o le ipo le lalolangi o tā pena nei ia tonu fo i isi taimi ia ke longo wa lo mo tātou o ilungo penga te whailangi ma so se mea ia le tātou au filifilia mo le ipo le langi tātou te talo fo ia kongo e le lei tātou au e kaunga mai ma se whai unga le lei o le tātou tālonga le ipo le langi tātou tāpo e fo i le alfaiva o tātou tama whanau e ala i tālonga ia e pei ona iai i le ngata i le lakapi Yuni, le Sululima, ia whape foi le nata piliki, ko Sfulukolu, ia e peo na anga atu ia ili ni vai tau, ia e o le, pe ia le whai le World Cup o le lakapi teine, tamaitai, i New Zealand temine, ia e le statou au, ia e wheo lolo foi alo mawhana o le tunu, ula ta alo au isa tunu, ia o na ele o ia se au le tātou tunu, ia peo na i vaenga na, ia mo le tal no ai foi mal Tapuaiga se o tātou tunu i le nei vai tau e manatu la to e foi atu tātou pokala me tu fa o mai tātou fa si se tātou fa fianga a to taliu mai ia ona fa o pele o tātou Suluaulama nei vai ngole fiafi
tulanga Tanga taile nuu atoa Pai mai o se tama ita ila umata ata ata Pai o ia lena matau sala Pai o ia lena matau sala Iole tau sala Samoa inai ananga Ilo ilana no fotu savali male tau tala Ilo alo fava male fa alo alo Itau sa afia mama waile loto maulalo Sa afia mama waile loto maulalo Oile tau sala Samoa Lau tau lea wala wiloa Lau tau tua ile aina Feso soani lele tango lima Ola oa oina Ole ekalesia Le ato atoa Le nau le tau sala Samoa Ole tau tua ole tau tua E uno ama se pisa E uno wa iele ai lava se me mita E uno wa iele ai lava se me mita Matanga o fie pe o loula e Iwa alele au si au fonga ma si au sei Tau sala Samoa ua owa loula lele Moria malaki wa owa loula lele Tau sala Samoa Lo tau lea wala wiloa Lau tau tua ile aina Peso soani lele tango lima Ola oa oina Ito tonu ole ekalesia Le ato atoa Le tau sala Samoa Ole tau sala Samoa Lo tau lea wala wiloa Lau tau tua ile aina Feso soani lele tango lima Tau sala Samoa Le atoa Le nau le tau sala Samoa
foi ia le nei Afiafi le mai fe mga luenga fa malo le au kuka e manatu foi le wala ulau ni si o tamu aftanga le Afiafi mane le vave o to le lotu saulo i lumal nga senga i le Afiafi e fa malo to la foi tamu faingol nei aso via le lo fai le tua i mewa au mai ia tape nai foi fa singa malo silitino ia wa foi le to fa silo le malo si wa fe au matiu te lo fata le mai la so ata yau fa malo le kuka le faingo fianga sisi e le upu foi le foi faingo fiale ala ia le faingo fiel ta ia taf o ia pe ia ma foi ia ngale faingo fiale ala la to ia le faingo fiel kafu mai fafo fa vela mai per koko sa wai fa ile fa sa ngole Afiafi la to ia o me fa pena ia e foi que mi que se mai iluma e ala ia la to foi le si tu fa so mai ia le pukoko e pe na ia wa le ale tau le tau faingol ne Afiafi ta to fa ia le tua i me u fo mai o le aso fa malo la vai le kuka ia mo ma gamlaki o ko wa ma ki ngoi fa mai ngai kala ko inga ia fa kai lava manguia o ko ia manguia nga le kuka ile nei va ngol Afiafi fa solongo tato por kalame mo le Afiafi nei o le tale tu la fitu o le tato Samoa tau longolongo ia aso mai ai ma tato tale vai fanua le ala ta fitu o le Pacifica TV Australia ia a umalna ona so mai le tato por kalame o sisinga fua o le vaenga lua fa manatuina o le sisinga fua ma le ona sulta usanga fa fianga ale mato vaenga le manono isa lua vaenga lua o le vaenga lua le fa fianga wale o umana la tu vaenga mua ia telangona ona ile tato so ale pule le Afiafi saulo mal tato sisinga fua alu watu ia se i o fo il temi o tato wata tifanga lango il tato company o le PSL o le Business System Limited ta pena tu il tato wala ta ia na po fo le po i au nanga lo EFKS TV o le yaso ia fa solonga na tato por kalame e foi nei pa fita o le malfia ia wa le o el tato so al pule nei vai ngole Afiafi o le pole e ko mo foi le si vai so fo ia mau mai pela no fo si sila mai pe il tato por kalame si singa fua ale mo sa manono sa lu manono ai ngale tai ile ne suia tu el tato por kalame o le so al pule ia o le tato hit free al Samoa National Lotto iso so mai fo e fa o mai tu el tato por kalame o le Afiafi tato por kalame o le Suluaulama ma loa fa tau o le fiu fa kaul pepe le peke u kasi ale laki ia ai makua i me malosi ale laki tato fa pen fa tau lo pepa ia ta pena ne ia i le se i o tato Samoa National Lotto ia pe a fa i u tato por kalame o le Suluaulama ia ia toi ta penanga o le Afiafi ia au mai lava le atua fa o atu longa ngalelei ia tau pe file mu le fai ungo nga luenga ma fe awul ni yaso fa malo tele tato por kalame le Suluaulama si o tato watunu ia tama fa na wisa mo nei matunu mau mai ai lo ainga o le nu o le tu malo ia se io o le malo ma le kalesia fe awu ese malo lava mo tiu te fatino o le nei yaso ia o tato por kalame fo ile mo le Afiafi ia ta o to fo ia to fanga o le Afiafi ia au mai lenga o le tua tatou malo lo malo na file mu ia mau so tatou malosi ia wa fo ile aso fo o lo tapena mai i ona fe au mo na ngaluenga o ne ngalo se talo tatou mo ile ai manu e tele fa so so ngol ne Afiafi hit free mal Samoa National Lotto fa mai tatou po kalame ia ai manu e tele fa so so nga ia la mai pel tatou wala ta le fakasa ila au nanga ia fa so atu le nei vai ngole Afiafi manu tele fa so nga Samoa ia manu fa so nga le matua le fa nga luenga tatou toi felo il temi fa pe nei la so ata yao
tō whāsoifua. Te whatalo whatsa mo ilo whasau saunga le nei tu lao le aso, ma wa ofel teimel tātou se imasani o lau Samoa National Hit 3, ilo na se numera 5 nei, o lau tueli malun malo sumai, a wasi aki no tātou maa. Hau whanga solo si aki no tātou maa, whamanatu masani nei awanoa, ma whaiona e ta aloma yei, ma sa ili ma yei so laki. Awanoa mo le straight, tolu numera sa sao, box, tolu numera laki so o se whaatulanga ina, front bear, lua numera sa sao le pito I luma. Back bear numera sa sao I lua le pito I tua. Lucky one, o numera tasi le pito I luma. Ma le combo. O numera lucky e tolu so se whaatulanga ina. E au fia I ma le straight. Ele nau ma ena se akina tātou maa. Whasau ni, se peni ma se pepai. Whamawina e tātou numera lucky manu ele mate. Tato numero mua o le numero 5. Our first winning number is number 4. Tato numero lona lua o le numero 7. Our second winning number is number 7. Mal tato numero muli le numero Eva. And our third winning number is number 9. Toi whaafonga mai o numero laki nei, o le numero 5, numero 7, ma le numero Eva. 5, 7, Eva. Ele nasa mo fai wina na lau se ile nei aso tu le tama le aso atai ama sa ili me so laki man ye tele fai wina ngaluenga nei aso to fa so fo